mina olen Joost Särgepea , tere tulemast kuulama Ajuvabaduse podcasti kolmandat episoodi . nagu ikka , siin me arutleme põnevatest ja vägagi elulistest teemadest . saate aru , kolmas episood juba , täiesti segane , aeg läheb nii kiiresti ja ma tahan nagu , ma hakkan iga episoodi arutlust seda tegema . aitäh kõigile , kes meid vaatavad , see on super , see tagasiside on olnud üüratult hea . ma ei oodanud , et see nii hea tuleb ja kui teile tõesti meeldib see episood ka , siis pange like , siis aidake meil areneda , see annab nii palju , see võtab nii vähe . ja kui teile tõesti meeldib see episood , siis tehke uus kasutaja ja pange üks like veel . aitäh teile , väga-väga suured tänud ja alustame pihta siis . täna me räägime ühest sürreaalsest ja uskumatust kogemusest , mida üks inimene saab tunda kõrbes . Juhani alustas kaks päeva tagasi täpselt sama teemalist vlogi Youtube'is . ma panen tema kanali kuskile siia või siis alla Youtube'i description'isse . Juhani , millest me räägime ? täpselt nii , me räägime Burning Manist . räägi siis , mis see asi siis Burning Man on ? Burning Man on selline suur , nüüd juba suur , eks ole , kunsti , muusika ja eneseväljendus event . Community'le endale meeldib öelda , see ei ole festival , see on pigem event , mis tähendab seda , et väga palju kunsti luuakse ise koha peal , ilma et seda sisse ostetakse . ja see on keset kõrbe ? see on keset Nevada kõrbet , Põhja-Nevadas , selle koha nimi on Black Rock City või siis Black Rock Desert . ja kui suur see ala on , palju seal inimesi on , mis see logistika seal on ? sel aastal nüüd oli 80,000 inimest . Crazy ! 80,000 , see on väga suur . väga suur mm-hmm. . ja kõik inimesed on enda eest ise vastutavad , selles mõttes , et puudub , muidugi seal on korraldus ja ürituse korraldus ja entrance ja piletid ja nii edasi , nii edasi . no selles mõttes see on ikkagi event , nagu sa ütlesid , seal on vaja infrastruktuuri , seal on vaja mm-hmm. organisatsiooni , mis seda korraldab . Mm-hmm, täpselt nii ja kõik organisatsioon koosneb vabatahtlikest . ja ühe lausega kokku võetuna , siis see ongi eneseväljendusüritus . kindlasti on sellel parem definitsioon , aga see on tõesti ennekõike eneseväljendus event või üritus , kus sa saad tunda ennast maksimaalselt vabalt . kujuta ette , nädal aega , seal ei ole isegi telefonilevi , sa ei saa minna internetti , sa ei saa kellelegi helistada  kõik sinu igapäevamõtted kaovad täielikult ära . sa oledki jah , sa lähed sinna simulatsiooni . jaa , kujuta ette , sa nagu tahad puhkust oma tööst , oma elust , lähed reisile , lähed soojale maale reisile . aga nüüd , kui sa reisil oled , siis sa ikka pead kasutama raha , eks ole . sa pead mõtlema , kui palju sul kulub , mis asjad maksavad , sa saad ikkagi internetti . sa ikkagi tšekkad sotsiaalmeediat , sa võid vaadata emaile , sa võid panna silmad nii kõvasti kinni , et sa ei vaata emaile  aga mõni uudis jääb sulle ikka silma , nii et sa ei saa ka reisil olles oma aju välja lülitada . aga Burning Manil on asjad teisiti . seal sa oledki täiesti välja lõigatud tavapäevamaailmast , jah ? täielikult välja ja ma tundsin seda enda peal . mingi hetk oli möödas võib-olla 4 päeva ja ma tundsin , et midagi on teisiti mu sees , midagi on täiesti erinevat . ja asi oli selles , et ma olin nagu vaba . ma ei ole elus olnud kunagi , ma ei ole kunagi olnud niimoodi , et mul sihukesed pseudoprobleemid enam ei kummita . uued probleemid olid nüüd see , et kuidas kõrbes hakkama saada . kuidas ellu jääda . jaa , kus mu mask on , kus mu veepudel on . kus mu päiksekreem on . nii lahe , mulle täiega meeldib , see on üks asi , mida ma pean elus kogema , see on kindlasti mu bucket list'is . absoluutselt , ma soovitan kõigil , kes vähegi tahavad ennast arendada ja ennast leida mingil viisil , siis minna Burning Manile või mõnele muule Burning Mani side event'ile üle maailma . Burning Mani üritus on ehitatud üles mm-hmm. 10 printsiibile , on mul õigus ? täpselt nii . ja ma olen võtnud välja 3 printsiipi , mis minu arust on kõige autentsemad mm-hmm. . üks neist on leaving no trace . täpselt nii . mis tähendab siis seda , et kõik , mis sa võtad kaasa sinna jaa , sa pead ära ka viima , just rääkides prügist ja sellest füüsilisest olmest , mis sa tekitad . täpselt .
ja kas tegite seda ? Absoluutselt, mina olin see, kes ma käisin käpukil maas ringi ja ma korjasin iga köömne, juukse, karvad, väiksed puidutükid, kõik asjad korjasin maast ülesse. Sest et kujuta ette tavafestivali, inimesed käivad ringi plastiktopsidega, kasutavad ühekordsed nõusid, mis massiivne prügi seal järgi jääb. Täielik, jah, see on, see on isegi rõve tegelikult vaadata, kuidas inimene suudab nii palju lägastada pärast neid festivale. Jaa, ja nüüd Burning Man on see, et sa pead enda nõudega käima. Aga siis kõik teevad seda? Kõik peavad tegema seda. Selles mõttes, et... Ja kui kõik teevad, siis see on normaalne. Siis see töötab ka, on ju. Jaa. Väga lahe, see, see meeldib mulle. Enda veepudeliga. Ma võtsin pärast harja ja ma harjaga harjasin meie kämbi ümbruse, et seal ei oleks mitte midagi. Ja siis pärast veel kuu aega hiljem on meeskond seal samas Black Rock Cities, kes käivad, hoiavad inimketti ja käivad inimketis, vaatavad kõike alad üle. Ja kelle alal on kõige rohkem ühe ruutmeetri peal sügast nagu pisiprügi, siis sinna pannakse märge maha, punane märk, ja siis järgmine aasta sai pruugi enam saada Burning Manile. Ma vaatasin jah internetis, et, et pärast festivale tulevadki välja sügused kaardid, kus ongi pandud kas roheline, kollane või punane. Täpselt nii. Kui on punane, siis on stop. See tähendab, et see, on, see stop tähendab seda, et inimene peab jääma seisma ja korjama seda prügi. Kui on kollane, siis ta saab teel kõndides ära võtta. Kui on roheline, ta võib täitsa läbi kõndida. Aga ma vaatasingi, et seal ikkagi 99% oli roheline. Muidugi. Inimesed on tublid, kes kohale tulevad. Jah, nad austavad seda traditsiooni, nad austavad loodust, nad austavad seda. See on, see on nii, see on, see on ilus asi. Sest et kohale tulek on niivõrd suul effort ja sa pead teadma neid printsiipe peast, et kohale tulla, et lõpuks ära survivida kogu see event. Teine printsiip, mis ma välja võtsin, oli radical self-expression, mis siis tähendab seda, et kõik inimesed võivad väljendada enda ennast kunsti kaudu, etenduste kaudu, mille iganes kaudu, aga kõik peab olema tasuta. Ja täpselt nii. Mis oli kõige lahedam etendus, mis sa seal nägid? No seal on väga palju erinevaid evente ja kui me räägime enese väljendusest, siis enese väljendus on esimesena sinu riiete näol. Sinu outfitid või riided ja kes on äärmiselt vabad, siis need on täitsa paljad. Hästi palju inimesi on nagu täiesti full naked, käivad paljad illiga, paljaste dissidega. Paljad dissid on niivõrd normaalne. Kui me jõudsime üldse sinna eventile, esimene inimene, kes meid tervitas, oli paljaste dissidega vabatahtlik. Me pidime autost välja tulema kallistama teda, eitma maha pikali ja siis tolmuses tegema ingleid. See ongi vist, see on see... Virgin ritual on. Täpselt nii. Iga first timer, ehk siis see inimene, kes esimest korda on Burning Manil, peab viskama maha ja tegema ennast nii liivaseks, nii liivaseks kui võimalik, sest muidu hakkab sul lihtsalt järgmistel päevadel see, ütleme, maagili pinda käima. Sa ei suuda hakkama saada vist ilma selleta, sest... Sul hakkab, sa hakkad aru saama, et sul on siin särgi vahel ja sul on seal tossu vahel, aga kui sa esimese korra kohe ennast liivaseks teed, siis sa enam ei märke seda. Järgist. Põhimõtteliselt jah, täitsa suva, nagu ausult, ma läksin sellise sõeniga, mul ongi täitsa suva, kas ma olen liivane, kas ma olen täielik tahmakoll või mitte. See oli väga mõnus. No. See liiv seal on siukene nagu tolm pigem, mis tähendab, et kui sa võtad, tead kuiv šampooni, mis on niimoodi selles purgis, siis juustega tekib kuiv šampooni efekt. See tolm läheb juustesse ja juuksed ei lähe mustaks ja rasvaseks. Nad on nagu ideaalsed, sa saad neid niimoodi voltida. Tegelikult ma natuke eksisingi sellega, et ma ütlesin liiv, et seal oli kunagi oli järve seal ja see on kõik järve, see ollus ja praht, mis seal ringi tolmleb ja see ongi, see on kergem kui liiv, mis tähendab, et see lähebki igale poole. See läheb igale poole. Järgmine ja kolmas, mis ma välja tõin, on radical inclusion, mis tähendab siis seda, et kõik, absoluutselt kõik inimesed on oodatud, mitte kedagi ei jäeta välja. Ja kui nüüd võtta kokku need kolm printsiipi, mis ma välja tõin, siis tegelikult me peaksime igapäevaselt niimoodi elama. Vot see ongi äge Burning Mani puhul. Ma tulen sealt tagasi ja ma kasutan neid samu printsiipe oma igapäeva elus. Vähemalt ma proovin neid edasi suruda. Sellepärast öeldakse, et Burning Man muudab minu elu. Just täpselt sellepärast. Aga nüüd need kolm printsiipi on väga ägedad. Ma tooks veel ühe, mis on kõige olulisem. Gifting. Gifting. Räägi, mis endast kujutab. See tähendab seda, et kõik võtavad endale kõrbesse kaasa eluks vajaliku. Olgu see söök, jook, mis iganes, eks ole. Nii. Ja kuna
Burning Manil raha ei eksisteeri just sellepärast, et seal on taolised printsiibid, siis gifting on üks esmajärguline nii-öelda printsiip, mis on vajalik selleks, et raha ei eksisteeriks. See tähendab siis, et ükskõik kuhu sa lähed, seal playa peal käid ringi, ükskõik kuhu kämpi sa satud, kõik on tasuta. Mis tähendab, sa saad süüa, sa saad juua, sa saad alkoholi, sa saad meelelahutust, sa saad pidusid, kui sa oled normaalne inimene. Kui sa suhtled ja oled nagu terve kaine mõistusega, et nagu oled meeldiv. Ja sealt tulebki see, et nii nagu küla koherale, nii koher külale. Ehk see, mida sa annad, seda sa saad. Väga, väga lahe. Mulle meeldib väga see kogu see mõtteviis, mis selle festivalik kaasa tuleb. See on väga lihtsalt öeldes ilus. Mm-hmm. Ja see ongi, ma sain aru mingi hetk, et see on tänapäeva hipindus. Jaa. Ja kui nüüd võttagi minna tagasi, et kust Burning Man üldse alguse sai, siis see tegelikult oligi 1986. aastal San Franciscos Baker Beachil hakkasid hippie community ja hakkas tegema seal evente, täpselt samad üritusi. Ja üks õhtu kaks sõpra, Larry ja Jerry, helistasid omavahel ütlesid, et aga teeme järgmiseks ürituseks mehe mm-hmm. ja paneme ta põlema. Ja sellest hetkest saati on iga aasta toimunud see üritus, kuid alles 1990. aastal oli see esimest korda Nevadas. Mm-hmm, seal on samas Black Rock Desertis. Just. Kui rääkida korras sellest mehest, siis see mees ongi kogu selle linna keskpunkt ja see linn on ehitatud üles nagu päikese kell, mis tähendab, et tänavad jooksevad kella 10-st kella 2-ni ja siis veerand osa kellast on see ala, kus toimuvad peod. Seda nimetatakse Deep Playaks, mis ongi nagu kõrb, lihtsalt suur kõrbe ala. 1990 aastal, kui see esimest korda toimus, siis ürituse korraldajad vaatavad tagasi ja ütlesid, et seal oli mitte rohkem kui 20 inimest ja mm-hmm. see oli nagu pidu sõprade seas. Aga 1996. aastaks oli niimoodi jutt levinud, et seal oli 8000 inimest. Mm-hmm. Eks siis see idee oli nii unikaalne ja nii lahe, et see levis nagu tuli. Aga 1996 aastal toimus esimene surm, sellepärast, et seal ei olnud mitte mingit infrastruktuuri, see oligi täielik ilma reeglit, et ta ala, kus inimesed said kokku ja tegid, mis tahtsid. Ja pärast 1996, siis sekkus päriselt valitsus, hakati tegema nii-öelda safety guide ja pandi infrastruktuur paika ja seal tehti korraldajad tegid sellise safety instructions, survival instructions, ehk siis ellu jäämis. Kuidas ellu jääda? Kas sa oskad mõnda tippi meil anda? Mis seal see ellu jäämiseks vajalikud oskused on? Absoluutselt. Seal esiteks on see, et sa pead endale võtma kaasa kõik eluks vajaliku. Mõtle, sa lähed kõrbesse. Mida sul võib üldse vaja minna? Esmajärguline, vesi. Sa pead võtma vee kaasa. Enne kui sa sisse saad, kui sa autoga sisse sõidad, siis kontrollitakse ka, kas sul on asjad kaasas. Siis mingisugune tent või mingi elamisase. Rikkamad elavad seal arviides, meie elasime tavalises telgis. Me ostsime kõik asjad absoluutselt, kuni saabastest, kuni vaipade, madratsi, tekid, padjad. Lisaks on vaja prille absoluutselt ja maski, et hingata. Et kõik selline. Kuni tänaseni, nüüd 2019 aastal on osalete arv 80 000. Täpselt nii. Ja kujut ette täpselt sellise, kui sul on järjepidev mõtlemine. Kõik sinu asjad saksiidivad, kui sa paned sinna mõtet taha ja tegutsed iga aastaselt. Kujuta ette. Järjepidevus sama nagu sotsiaalmeedias postitamisega. No, kõik millega? Äriga. Äriga. 20 inimesest 80 000 üle maailma. Ma arvan, et seal oli kindlasti üle 100 riigi esindatud. Huvitav fakt on veel see, et nii-öelda tütarfestivale on Burning Manil üle maailma 80 tükki umbes. Igal kontinentil. See on nii suur üritus. Ja need ideed ja ma arvan, et see ei olegi ainult see üritus ise, vaid just need printsiibid, just see mõte, mida tahetakse edasi anda. Täpselt nii. Kui sa tava maailmas kohtad kedagi, kes on käinud Burning Manil või mõnel muul Burnil, siis kõik teelt inimesed, kes on käinud Burnil, neid kutsutakse Burneriteks ja sa connectid temaga, sest sul on samad printsiibid elus. Jah. Aga kuidas sina ja Katri üldse sattusite sinna?
meie sattusime Burning Manile läbi väga lahedate eestlaste, kes ehitasid enda mutantauto. Selle auto, see auto oli Seal. Nii. Siin samas Eestis pandi kokku projekt. Mis asi on üldse mutantauto? Mutantauto on tavalisest autost ümber ehitatud mingisugune kunsti objekt, mis tähendab siis, et see on liikuv. Vaata, oled kindlasti näinud võibolla filmi Mad Max, Fury Road. Vaat need autod, mis seal sõidavad, need ongi mutantautod. Ehk et mutantauto on selline, kus tavalist autot pole enam aru saada. See on nii ümber moondatud, ümber keevitatud, lisatud väga palju nöelda, ägedaid elemente ehitatud ümber. Ehk siis on tehtud autost, on tehtud kunstiteos. Täpselt nii. Ehk et võib öelda mutantauto, võib ka öelda kunstiauto, art car. Mm-hmm. Ja siis eestlased tegid Seali. See näeb reaalselt välja nagu Seal okastega, kes vudib ringi. Mega lahe, see on nii Eesti vaine ka, see on nii Eesti metsade sügavustes, see on ka väike imelik loomake, see on väga lahe asi, millega minna sinna. Ja siis meie sattusimegi kogu selle kambaga, kes ehitas seda, sattusime nendega koos kollektiivi ja pakkusime välja, kuidas meie saaks omalt poolt kaasa aidata kogu communityle ja siis niimoodi me sattusimegi ja lõpuks saimegi Burning Manile. Väga lahe. Ja see Seal, seda Seali näeb kindlasti nüüd suvel siin Eestis ringi vudimas. Seal Seali katusel on DJ-pult, siin mahub 20 inimest umbes ja see ongi nagu ratastel selline DJ-pult. Nagu lava. Nagu lava, ratastel lava, mis näeb välja Seal. Mul on sõike tunne, et just sellised projektid ongi need ultimate, kus kunst ja inseneri teadus saavad kokku. Ja just. Ja need inimesed töötavadki kollektiivis ja loovadki midagi unikaalset, midagi ainulaadset. Mm-hmm. See on, no ma räägin kõik selle festivaliga, selle üritusega seoses tundub nii maagiline, nii ühendav, nii... Täpselt nii. See ongi maailma väline, maa väline. Kui ma seal sõitsin ringi ja tuli mingi liivatorm peale, siis mul oli tunne, nagu ma oleks cool. Nagu ma ei oleks, ma ei eksisteeriks siin, sest et inimesed näevad nii ägedad välja, nad tulevad su juurde mingi, et räägivad mingit juttu, sõidavad imelike masinatega. Täielik nagu, sa kaotad ennast. Väga rahe, väga lahe. Sa kaotad ennast täielikult ja siis lõpuks avastad. Kaotad ennast ja siis avastad ennast veel paremas vormis. Mm-hmm. Ja kuna kõik on seal vabad, eks ole, siis seks ja seksuaalsus on hästi avatud. Nagu hippide seas ikkagi, et ja meil mingi hetk oli see olukord, et me teadsime, et seal on lennujaam. Me otsisime lennujaama ülesse ja kuna me rääkisime enne, et seal on kõik on kinkimise baasil, raha ei eksisteeri, siis seal on kamp piloote, kes pakuvad lendu, sellest lõbulendu, et sa saad vaadata lennata üle selle linna ja pead oma nime kirja panema. Me tegime seda ning on avatud nagu sõike järjekord on ja 6 tunni pärast me lõpuks saime enda lennuki peale. Ja siis piloot on niimoodi, et noh, kes teist lennukis ka seks seda tahab? Ja siis me vaatasime katsiga teinedesele otsa, mõtlesime... Nii avatud ei ole või? Mõtlesime niimoodi ja siis teine paar meie taga oli, et meie tahame. Ja siis meil oli, okei, no me pigem siis teeme pilte, sest et me filmime ja teeme pilte, et meil nagu tundub see palju ägedam. Ja siis... Me istusimegi seal väiksest Chesnas 4-kohalises ja see tiiva osa oli niimoodi, et kõik asjad olid välja võetud sinna, piloot oli pannud sinna madratsi, seal olid punased siidist linad, seal oli lube, seal olid kondoomid, seal oli beats, seal oli käerauad, seal oli kõik, mis vaja, eks ole. Mm-hmm. Ja siis, kui me olime lõpuks lennus, siis piloot ütles, et noh, nüüd võite sinna taha ronida. Ja siis nad ronisid siit minu kõrvalt ümber minu sinna taha voodisse ja mingi hetk piloot lendab, keerab ennast ümber niimoodi vaatab, naeratab, ütleb yes. Ja siis lõpuks, kui nad alla jõudsid, siis nad said sertifikaadi, et welcome to the Mile High Club. Reets, nii kõva! See on reaalselt, ma arvan, et see on ainuke koht, kus sa saad sellest asja kogeda. Mm-hmm. Nagu, kas sa teed seda või mitte, aga seal sul on see võimalus seda teha. Ja täpselt ja sellised olukorrad olid iga päev päevast päeva kõikide asjadega. Kujutad ette? Ma vaatasin mingit videot ka ja seal üks naine ütles väga hästi, et ma tulen siia iga aasta tagasi, sellepärast, et siin ma näen reaalselt asju, mis
blow ivad mu mindi. Täpselt nii. See on ainuke koht elus, kus ma näen sellised asju, mis reaalselt on täiesti out of this world, nagu sa oled rääkinud praegu. Näiteks selline koht nagu glory hole on sellise suur karp, kuhu sa saad panna enda erinevaid asju. Naised saavad tisse panna, saavad panna erinevaid kehaosi, mehed saavad erinevaid asju panna ja need, kes mööda jalutavad ja juhtuvad, need saavad nende asjadega siis midagi ette võtta. Seal oli suurelt silt be nice, be gentle or be gone. Mis tähendab siis eesti keeles, et ole hea, ole hõrn ja või siis mine minema. Ja täpselt nii oligi, et kui keegi seal kellelegi suuseksi tegi, see oli täiesti normaalne. Ma vaatasin mingi, et ja ongi normaalne. Äge ja peol ja täpselt nii. Väga hull. See on ikka, see on simulatsioon. Mm-hmm. Täielik simulatsioon tavaelust. Need inimesed lähevad tagasi, teevad oma tööd ja siis iga aasta tulevad sinna, elavad ennast täielikult välja. Täielikult, unustavad kõik ja siis tagasi. Ja kui me rääkisime sellest, et leaving no trace, midagi maha ei tohi visata, siis samamoodi ka uriin ja väljahäide. Inimesed on peol, panevad pidu mingi hetk, võtavad sellise nagu topsi välja ja siis urineerivad topsi, keeravad tukku selle kaane kinni, panevad taskusse ja tantsivad edasi. Ja see on nii normaalne, kujutad ette. Ja väga hull, väga hull. Mm-hmm. Kindlasti ma ütlen kohe, et mingi aastat ma lähen sinna ja ma teen selle sama trippi ära, mis sa tegid. Absoluutselt. Aga palju ma pean nüüd arvestama rahaliselt? No meil eestlastel on natukene raskem minna, sest me peame reaalselt lendama. Me peame maanduma siis kas LA's või San Franciscos. Meie maandusime LA's ja siis Los Angeleses me rentisime auto, mis meil oli vaja autot 8 nädalaks. Ja me ostsime kogu asja. Me ostsime telgid ja kogu varustuse. Sõike pikk nimekiri. Netis on igaval pool saadaval ka, et mida sul reaalselt võiks seal vaja minna. Ja meie kahe peale eelarve oligi kuskil 7000 euri. 7 tonni, 3500 nägu siis, jah? 7 tonni, jah. Aga te vist võtsite maksimumi ka? No mitte päris maksimumi, aga me olime mugavuse piires, noh, selles mõttes meil oli ostetud peegel kaasa, et sa saaksid ennast peeglist vaadata, meil olid vaibad maas, meil oli sellised plastmassist riiulid sahtlitega, sa saad asjad sinna sisse panna, sokid. Teil oli organiseeritud ikka enda elu, jah? Muidugi, kõik oli korras. Sa saad käetaskus ka tulla, ja. Kuna koha peal raha ei ole. Sa saad seal elada süüa. Sa ei saa mitte midagi siis osta. Sa saad osta kahte asja. Jääd ja kohvi. Jääst ma saan aru. Kohvi on lihtsalt, tundub naljakas. Inimesed vajavad kohvi. Ja. Seal mõnikord on raske, sest et elektrit ei ole. Okei. Okay. Siis on kohvi vaja või? No ja kohvi on vaja, et nagu... Siis kui elektrit pole, siis teed kohvi ka elektrit. Kuidas sa teed kohvi, kui elektrit pole? No siis ma saan mingi, okei, jah, võibolla inimesed on. No, kaasiga saad keeta muidugi. Aga kuule seda, nüüd pesemine, eks ole. Nii. Siis meil oli seal väga äge kämpe, meil oli niimoodi tehtud, et sellised veekotid on. Veekotti sa paned vette täis, paned ta päikse kätte ja siis sa saad sooja vett. Nüüd sa võtad selle sooja veekoti, riputad ülesse ja astud euro aluse peale, mis on puidust. Ja siis saad sellest väiksest voolikust ennast pesta. Ja kõik vesi, mis dursilt järgi tuleb, läheb musta kile peale. Mustast kilest oli tehtud bassein ja siis sealt see aurustub õhku. Niimoodi, et sul ei lähe üldse vett, ei lähegi, ei tohi minna. Miks see on ju vesi? Aga see on must vesi. See ei ole puhas vesi, seal on päikese kreem, seal on õlid, seal on kõik, mis ei ole loodusele tegelikult kasulik. Jaa, okei. Okay. Ongi täiesti to the core. Mm-hmm. Täiesti lõpuni välja leave no trace. Täpselt nii. Väga lahe. Mm-hmm. Megatuus. Ja, see on ikka võetakse tõsiselt. Jaa. Väga lahe. Sa mainisid kinke ka. Jaa. Giftingut. Kas teil oli endal ka mingi olukord seal, kus teie reaalne ainuke väljapääs oligi kuskilt midagi minna paluma või midagi otsima? Reaalselt sellist asja ei olnud, küll aga me sõitsime ringi ülipalavan 40 graadi päike paistab, sa oled kohe ära suremas, sest et nii palavan. Ja järsku tuleb keegi sinna tänavale, kes sellise nagu pihustab meid külmaveega üle ja järgmisest nurga tagant tuleb üks naine värskete juustu võikudega, mis on just ahjust tulnud ja näed palun. Ja sa oled niimoodi kohe oled ära suremas ja järsku tuleb ja keegi aitab siin nii hästi. Inglid päästavad. Just. Mul oli väga lahe. Inimesed teevad seal Burning Mani enda merchi.
kleepse , ehteid , kaelakeid , mida iganes , eks ole . ja mul õnnestus selle saada , keegi kinkis mulle siukse ägeda selle plaiakujulise kaelaehte . ja on alles ? see on alles , muidugi kõik asjad on alles , mis me sealt saime . väga lahe . mul on nii , mul ei olegi nagu rohkem sõnu , mul on kogu aeg lihtsalt , ma olen nii hämmingus sellest , ma olen mingi cool . Nice , ülituus , ma tahan minna . ja siis laupäeval , eks ole , see kestab nädal aega . laupäeval on see päev , kui on kõige suurem pidu ja mees pannakse põlema . kõik istuvad ilutulestik , kõik need autod on tulnud kokku , mängitakse muusikat . ja siis seal meie taga , me istusime teises reas , et näha seda kogu põlengut . ja meie taga olid inimesed matkatoolides . ja siis korraldajad tulid mingi hetk , et palun pange need matkatoolid ära , et istuge põrandale . siin peab , noh , mitte põrandale , vaid maha . siin peab olema 20 rivi inimesi , kes istuvad maas , sest et me kardame , et keegi võib enesetappu teha ja joosta tulla . et me näeksime kaugelt , kes see tuleb , me saaksime ta maha tekkelida . kas see on juhtunud ka siis või ? see just eelmine aasta juhtus midagi taolist , jah . kas sa kujutad ette , ma olen ka , ma ei ole kindel , aga ma olen ka vist , kui sa nüüd mainid seda , siis ma ka nagu oleks mäletanud sihukest juhtumit . ja kujutad ette , et sa saad sealt sihukese elamuse , et sa tahadki seal teha , sa jooksed tulle . no võib-olla inimesed tulevadki selle mõttega sinna . me ei tea , inimestel on elus igasuguseid probleeme ju . Ja. Et seda ei tea ja siis pühapäeva õhtul on vaikuse põhtu , siis põletatakse tempel ja tempel on püha . tempel on siis ärasaatmiseks , kui sul on midagi elus ära saata või kellelegi midagi öelda või sa oled kellegi kaotanud , siis sa lähed sinna , kirjutad kirja , paned pildid , jätad mingi sümboli ja see pannakse põlema , saadetakse universumisse . kas seal ongi siis kaks kunsti installatsiooni , mis seal on iga aasta , see Burning Man ja tempel . ja kõik teised on sellised nii-öelda uuenevad või noh . on vabast tahtest tehtud . just täpselt nii . eks need kõik on vist vabast tahtest tehtud . aga need kaks on need , mis iga-aastasel kindlalt olemas on . täpselt . ja siis on ka kindlasti mingid kämbid , mis käivadki aastast aastasse . et sa võid näha neid samu artkaare või neid samu installatsioone , mis on lihtsalt niivõrd võimsad , need on nii ägedad . mis oli kõige lahedam , kõige meeldejäävam kunstiteos , mis sa nägid seal ? kõige suurem oli kindlasti suur Boeing , mis oli kohale toodud . ai , kõva . see hiiglaslik Boeing ja tiivad ja kõik oli küljes ja seal toimusid suured peod ja noh , see oli massiivne  kui sa seal kõrval seisad , see on niivõrd hiiglaslik kahekorruseline Boeing . ja siis sealt oli nagu sihuke kupli osa oli pealt ära võetud , kuplist oli tehtud sissepääs ja kui sa lõpuks said sinna Boeingu ülesse , siis sul oli avatud nii-öelda katusega , kuidas öelda , peosaal . mega lahe , ma tahaks nii räigelt minna sinna , tahaks nii haigelt minna . ja siis ühe artkaari nimi on Mayan Warrior ja Robot Heart , need on ühed siis nagu kõige tuntumad , kõige kuulsamad , kellel käivad Ibiitsalt ja igalt poolt üle maailma DJ-d peal , kes ka siis tõenäoliselt käivad täiesti tasuta seda mängimas . ja kui aus olla , siis Burning Manil hommikul kell , päiksetõusuga kell 7 , me tegimegi niimoodi , me läksime 12 ajal magama , märkasime kella 5-st , kella 5:30 päiksetõusuga ja läksime , panime pidu , nautisime kõike , mis Burning Mani just hommikupoolik annab , sest siis tuleb nagu see kõige ägedam , kõige parem muusika . ja käed üleval , minu kõige ägedam pidu maailmas . kõige ägedam minu kogu elu jooksul on olnud Burning Manil . just see , et inimesed on nii erilised , sa oled siukses vabatud niisuguses vabas keskkonnas . kas sa sattusid siis lihtsalt sinna või sa teadsid , et seal on see pidu või kuidas , kas seal on mingi kava , millal keegi esineb või ? kava on ka , täpselt kellaaegu ei ole , aga umbkaudselt on ikkagi teada , et kes kus on midagi planeerinud . ehk et sa annad teada sellele Burning Mani organisatsioonile , mis sul kavas on , mida sa pakud , ja siis ikkagi raamatust sa saad vaadata , et workshop'id ja et seal pole ainult pidu , et seal saab õppida reaalselt ka ja see Burning Man on kõigile , kogu perele , lastega , võid tulla lastega , võid tulla ka üksi , võid tulla , paned täiesti hullu . kõigile , absoluutselt kõigile , nagu see printsiip ütles , include everyone . jah , ja me käisime ühel väga ägedal workshopil , kus räägiti siis natukene narkootikumidest ja räägiti MDMA-st ja räägiti sellest , et MDMA-ga on reaalselt võimalik
depressiooni ravida ja kui seda mikrodoosida väiksel kogusel võtta, see aitab suhteid taastada, seda kasutatakse abielude nii-öelda uuesti nii-öelda ka inimese ühinemiseks. Mm-hmm. Ja just. Ja siis toodi võrdluseks tavameditsiin. Ehk et kui MDMA hakkab sul töötama poole tunniga, siis miks tabletid tavameditsiinis hakkavad sul töötama niimoodi, et sa pead võtma neid reaalselt mitu kuud, tegema pika kuuri. Ehk miski on nagu vale. Eks ma näen ka, et tegelikult kõik need ained, mis meil on nii-öelda ära keelatud, need on mingis mõttes rahalisel eesmärgil, keegi kindlasti teenib selle pealt, need on illegaalsed ja sellega on kahjuks pärsitud seda nende potentsiaali. Ja USA hakkab nagu aru saama sellest juba, kuidas kanepiga hakatakse ravima vähki ja samamoodi MDMA-ga hakatakse nagu järjest rohkem meditsiinilistel põhjustel kasutama neid asju. Mm-hmm. Ja ma loodan, et nagu maailm märkab üles selle koha pealt. Kõik asjad on halvad, kui seda üle panna ja, mm-hmm. kõik asjad. Ja ära kasutada selle võimekust. Et loodame, et mingi hetk on meil paremad meditsiinivahendid, kui seda on praegu tablettide kujul. Absoluutselt. Olete rääkinud ainult heast ja lahedast ja mõnusest ja toredast, et kas oli mingid hirmsaid kogemusi ka? Mingid, kas just eluohtliku, aga mingid ohtliku momente või mida isukest? Ausalt öeldes, kui ma käin Eestis eventidel, kui ma käin Eestis üritustel, näiteks ma ei tea, mingid vabahõritused, mis meil siin suveti on. Mul on seal hirmsam. Päriselt? Ja mul ei olnud mitte ühtegi halba olukorda. Kõik inimesed on mõistuse juures ja keegi ei tee üle midagi. Kõik on happy'd, kõik on nagu normaalne. Ja sa saad kõige juttu rääkida. Ei ole selliseid nagu täiesti segaseid peast, nagu keda sa võiks karta. Aga esimene reis maailmas, minu jaoks, kus ma pidin pakkima siis suveriided ja suured kasukad ühesta samasse kohvrisse. Ja see on just seal kõrbes olemine tähendab just seda, et päeval on väga palav, mm-hmm. aga öösel on täpselt sama külm. Täpselt nii. Öösel on ja kuskil, noh, meil oli 10 kraadi. See on ikka päris külm tegelikult. Nagu Eesti tavaline sügis. Jah, 10 kraadi. Ja magad vaata telgis. Ärkad üles, saad kasukad, selga, villased, sokid, saapad. Lähed välja ja siis mingi hetk tuleb päike ja on nii palav, et võtad kõik riided ära olnud seal paljalt. Lahe. Jällegi. Jällegi lahe. Sükke lihtsalt jälle mingi kogemus või mingi sükke, noh, asja, mis ei juhtu igapäev elus. Ei juhtu, jah. Sa ei lähe üks päev, noh, kindlasti juhtub okei, aga mitte sellisel kujul, mitte sellisel maal. Mm-hmm. Ja siis väga huvitav on see, et meie eestlaste kämp on 50 inimest. Ja söögi tegemine käis vahetustega. Oli siis nii-öelda, kes oli kapten ja siis kaptenil oli tiimis kuskil 6-8 inimest. Mina olin ka ühe korra ja minu ülesandaks oli siis 50 inimesele teha karrit. Riisi ja karrit. Nüüd kujuta ette, kuidas ma mõõdan üldse, kuidas ma seda riisi peaks võtma, et 50 inimesele seda kuukida. Kujuta ette, ma panin 50% üle. Võtsin liiga palju seda. Mm-hmm. Niimoodi, et see hakkas keema ja siis pott kees üle. Ja siis ma pidin võtma pool poti täitselt välja, jätma nagu eraldi. Ja pott oli selline suur silinder, mis tähendas, et alt muutus riisi pudruks ja ülevalt jäi kõvaks. Ja ma mõtlesin, täitsa lõpp kohe nagu aeg, et inimesed peavad sööma tulema, kell on 6, mida ma teen. Ja siis mul tegin selline asja, et ma võtsin selle suure panni, mille peal saab nagu praadida, tead, festivalidel on need suured panni. Yeah, yeah. Ja ma praadisin kogu riisi läbi, segasin selle nagu läbi, niimoodi juppa aval, et jumala eest ei oleks üks liiga puderi, siis on krõmsud tükis seal vahel. Töötas või? Töötas, absoluutselt. Ja lõpuks, kui sul on nagu kõht tühid, on täitsa suva nagu. Yeah. Ja see saaks nagu süüa yeah. Ja kõigile väga meeldis. Super. Eks, aga oli siis, kas teiste toidud olid siis nii palju paremad või? Ei, kõik toidud olid väga head. See menüü oli üldse väga hästi kokku pannud. Tavim. Et siin kiidus sõnud Toomasele, kes kogu köögi tiimest vastas ja söögid kokku pani. Aitäh, Toomas. Ma tõesti loodan, et mingi hetk kas või meie koos saame minna sinna, teed, võtad minult selle süütuse, Burning Mani süütuse, näitad mulle, kuidas seal asjad käivad. Mis sa siis saina rääkisid, et kõik, kes tulevad seda ära, võtavad midagi kaasa ja kõik, kui sa näed tavaelus seda burnerit, siis te saate kohe läbi, aga mis sa siis kaasa võtad sealt? No, mina ütleks, et kõige suurem asi, mida sealt kaasa võtta oma igapäeva ellu on just see, et sa oled palju säästlik oma eluviisiga.
sa ei tarbi üle nagu mingi hull peast . Eriti USA-s on see tarbimiskultuur hull , eks ole , aga Eestis ka , kui sa lähed kuhugi supermarketisse ja ostad apelsine , kas sa paned need apelsinid kilekotti või sa paned need lihtsalt üksikuna või tähendab eraldiseisvana sinna kaalule ja siis korvi . et sealt tulevadki need nagu sinu elulised muutused . aga ma siiralt loodan , et meie kuulajad , meie vaatajad said natukene siit inspiratsiooni ja võib-olla juba järgnevatel aastatel näeme kõik koos Burning Manil . jah , näeme rohkem eestlasi , kaasa arvatud mina . just nii . ja selline oligi meie tänane episood , ma loodan , et te saite mingit uut informatsiooni , loodan , et teil oli lõbus ja näeme järgmine kolmapäev . on ju , peace .